Partidu União Democrático Timorense fiar katak eleisaun parlamentár tinan 2023 sei lori mudansa ba performa partidu. Prezidente bankada partidu UDT, Francisco David Xavier Carlos, hatete ida-ne'e ba jornalista sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál, kuarta-feira semana ne'e. Francisco David Xavier Carlos hatete, atu hasoru eleisaun parlamentár tinan 2023, UDT hametin estrutura to'o baze. Ne'e prontu, ida ne'ebé ha'u sei bele hatete, dehan ami mak servisu maka'as liu. Se karik ha'u garante agora, entaun sira hetan, to'o la hetan mós, la nudia, ne'e fica mal, ne'e? Portantu, ha'u rekomenda ami-nia estrutura iha baze, i nasionál, to'o sukus, aldeia, 13 munisípiu, 12 munisípiu rai Oekusi, atu servisu maka'as liután. Ida-ne'e para ami bele hetan mudansa boot iha futuru 2023. Partidu UDT rekoñese dezenvolvimentu hatudu ona progresu durante tinan naruk iha ambiente independénsia. Maske nune'e, libertasaun ba povu seidauk hatudu progresu di'ak, tanba povu sei kontinua halerik. Sá polítika mak iha programa UDT ne'e. Ita hatene katak ida ami hakarak dezenvolvimentu ne'e husi baze. Ita haree durante longos anos proklama tiha independénsia tiha ona, ita liberta ita-nia nasaun, mas seidauk liberta povu. Povu halerik ba buat barak. Prinsipalmente sira ne'ebé uluk kaer ukun durante 20 anos ona, povu sei halerik nafatin ba bee. Enkuantu ami UDT até prezente data, ami kuandu bá fatin halo tomada pose, ami la bá liu kompromisus, oferese bee, inaugura bee, oferese ba povu buat ne'ebé povu nia halerik. Tanba ita haree katak, embora situasaun ida hanesan ne'e ita labele dehan katak ida-ne'e mak halo sala, partidu ne'e mak halo sala. Maibé ita husu ba hotu-hotu katak ita tau ita-nia fuan boot ida katak ita halo partidu, embora diverjénsia de polítika, mas ita prontu atu serví ba povu ida ne'ebé ke agora daudaun nia halerik hela buat barak. Reportajen Freddy Nascimento, Dircia Araújo, Televizaun Timor Post.